ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሮ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገዳስነት ዘለዎምን እዋናውያንን ብቕልጡፍ ዝምዕብሉ ዘለውን ዜናታትን ሓበሬታን ክንርክብ ክንፍትን ኢና ሳብ መወዳእታ ምሳና ጽንሑ ላይክ ሼር ኮሜንት ድማ ኣይትግደፉ ነዚ ቻነል ነቲ ኣልጎሪዝም ስለ ዝሕግዝ ናይ ሎሚ ኣርስትና መጀመርያ በዚ ክንጅምር ኢና ክልተ ሰለስተ ዓበይቲ ነጥብታት ክትንክፍ ክፍትን እየ መጀመርያ let's start here. 3 people killed, at least 13 injured after Russia carried out another night of drone strikes on Ukraine. Monday into Tuesday, Kyiv, the capital, the main target. One person was killed in Kyiv's Oblonsky district. Over 300 drones were sent by Putin's military aimed at Ukraine's capital. Odessa in the south was also struck. 2 people there were killed, 9 injured. A maternity hospital and residential buildings in Odessa were hit. In all, over 315 drones were launched. Shahad attack units from Iran. هجوين انتخونه منالبات بس visual نتي distraction كيريو كميليس اللي يريزلو. Russia has launched its most intense drone and missile assault on Ukraine's capital in recent memory. Moscow fired 315 drones across Ukraine, 277 of them. كمزن ريزلنا تي متقعتي براشا تفني زلو أزيو سفح كم زخونن عبزن زحلفا لسي حضر بعد معلت حمشة معلت رئيسي معلتاوي لعل 300 أب حدا معلت 4 معلتي أب كال معلت 400 7 عندي وقال كال معلت دما هجي 300 قالن لذي بزحنا يتدرونات زي تقصر له مبزحت دما سوسايدال توكيس بو غير زعرب عينتي مالتي لذي كندز عينت أب حصير غزي بجكات ميسايلات قالن تقص وزلو كترغلا of course كله أب علامو يودغالو مالت هيكونن تي اير ديفنس سيستم نات نا يوكرين وين يهرم على يجن حجز قبره وزلوا درجة complete distraction درجاتي بقى نزع عدزياس كانت فعل لنا أغلال كانت فعل لنا زباليد مثل مهنياتو مبزحتو تشفين نازل لنا بزح distractions بالدرجة كبي زغنا أنواتي ورد سلزلو أبز كان عليكم توصل زي كل يزعليو لذي among Russian Ukrainian زلو كينات I don't know نبيجت كخيدي we don't know جن بدعمي كبير درجاتكم زلوينا نرزلنا درجاتك المجنبار كمان حدش جنبارات تغفيتو اللي يزبهال مر تزعبي كوينات جبتي درونات الميسايلات يدلو تزعبي كوينات نحت حدهم أبزحم من بوتاي نمر إلهم أبزز زحسبوا بوطعة قد جف سقونا ما تقعتيهم زقبر زلو ولا يوكرين ونقبر له كمتي قدام إذن بري عود جيرنا زبلو هم دا يكون لهم دلبر يقبر له يوم Was shot down, but not before fires, explosions and chaos gripped Kiev. President Zelensky called it one of the largest assaults on the capital since the war started. 7 of Kiev's 10 districts were hit. High-rises, homes, cars, warehouses were engulfed in flames. Even Kiev's World Heritage Cathedral was damaged in the attacks. Loud explosions shook the city. Smoke clouded the skyline. And not just Kiev, the southern port city of Odessa was also struck. Odessa's maternity. بحفشة تي أب كيف رس كتمنا يوكرين مالتي ولا تي لاند مارك جزاوتي ولا بتكرشانات قال ملا دلاو نسون كرم جميع خمس الله يمزنا كروزلو obviously دحري تكوينات نابكال جت كخي جميع زغلو راشانات نا تقصت كمان حق المزراب نسبنا تخاتمهم أبتز دلي ويونابتي عبء وتكورد زغل بوتاتات أي هارمونيوم نيرو مالت كل جزء كوينات مخالص لدي ترفو مست إسرائيل تقبرو زلا كوينات خاطو ودادرو زلكا إسرائيل بقازا زقبرتو كوينات كتريا خلها قازات مالن لو من كريو خاخلو سماي مدرن فللي زلو ولا حد هنسات طويل استرفيل يوكرين كم قبروا يقولوا توم راشا of course يوكرين عبها قريب مس غازا هذا نشتي قاطعنا مريت كتودادرت خلا يكون يوكرين عزيز سفح قريب ስለዚ ኩሉ ከም غازا حقبرو راشا كندوا صار لهم ذا فورستني كلر قلقله تخلقها بحفشا ግን እቲ ማግኒቱድ እቲ ክበድ ናይቲ ዓቕምና ዩክሬን ካኽት ግምተለካ ዓቕምና ዩክሬንን ናይ ሓማስን ዝወዳደር ኣይኮነን ዩክሬን 50 ሃገራት ዝሕግዝዎ ዘለዉ ይብውሕዱ ኣሜሪካ ሙሉእ ኤውሮፓን ድማ ሽምጦም ኣሲሮም ሙሉእ በሙሉእ ኣትዮሞ ዘለዉ እዮም ነቲ ኩናት ንራሻ ይዋግኡልና ኣለዉ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኤውሮፓ ብግልፂ ነዊሕ ዓመታት ከምኡ ኢሎም እዮም ንሕና ኢና ምስ ራሻ ንዋጋ ዘለና ንዓና ወኪሎም ዩክሬን እዮም ዝዋግኡልና ዘለዉ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ ንዩክሬን ንሕግዞ ዘለና
ዩክሬን ስለ ድንግጸሎምን ፈትዎምን ኣይኮነን ምክንያቱ ነቲ ውግእናትና ስለ ዝዋግኡልና ዘለው ናትና ስራሕተኛታት ኮይኖም ስለ ዝሞቱልና ዝስውልና ዘለው ዩክሬን ምሕጋዝ ኣካል ናትና ኩናት እዩ ኣካል ንሕና ንዋጋእ ከም ዘለና ጌርና ኢና ንፈልጦ ብዝብል መረዳእታ እዮም ዝኸድዎ ዘለው ሕጂ ድማ ክትሪእዎ ኢኹም እቲ ኤውሮጳ ዘለዎን ዘይብሉን ነጊፉ ኣብ ጎኒ ዩክሬን ጠጠው ክብል ወሲኑ ዘሎ እዚ 3 ዓመት ቀፂሉ ዘሎ ራሻ ከምቲ ንሶም ዝደልይዋ ዘሎ ከምቶም ንሶም ዝሓስብዋ ዘሎ ከምቲ ንሶም ዝመደብዎ ይኸደሎም ስለዘየለ እምበር ንሶም ዝደልይዎ ስካሊ ነይሩ ግን ሓደ ግዜ ኣብ ኩናት ከምቲ ንስኻ ትደልዮ ወይ እውን ከምቲ ንስኻ ትብህጎ ኣይከደልካን እዩ and at the end of the day እዚ ኩናት እዚ ብቐሊሉ ዝውዳእ ኩናት ክኸውን ከም ዘይኮነ ብየማንን ፀጋምን ብሩህ እናኾነ ይመፅእ ኣሎ ክልቲኦም ወገናት ዩክሬን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ገጅፍ ወተሃደራዊ ሓገዝ ዝግበረላ ዘሎ ራሽያ ድማ ነዚ ኩናት እዚ ብኩናት ብውግእ ተዘይኮይኑ ብካልእ ክውድኦ ይክእልኒ ኣብ ዝብል መደምደምታ ወዲቓ ደላ The Union has announced a new package of sanctions against Russia over the war in Ukraine. Measures include lowering a cap on the price of Russian oil exports. Moscow has launched yet another wave of drone missile attacks on Kyiv and the southern Ukrainian port of Odessa. The Kremlin says the bombardments are in retaliation for recent attacks on air bases deep inside Russia. Another night of Russian drone strikes on the port city of Odessa. ብሓፈሻ ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ኩነታት ኤውሮጳ መበል ክንደይ ደረጃኦም ምዃኑ እቲ ዲስትራክሽን is another level ናይ ብሓቂ እቲ ኣጋጢሙ ዘሎ ዕንወት እዚ ሓደ ክፋል ናይቲ ኣብቲ ኣብ ሶሻል ሚድያ ክነምፅኦ ዝኽኣልና ካብ ርሑቕ ዝተቐድሐ ስለ ዝኾነ እምበር እቲ ብቐረባ ዝርአ ክትሪኦውን ከተሪኦውን ኣይትኽእልኒ ካትሊስት ኣብ ቻነለይ ከምፅኦ ይክእልኒ ምክንያቱ እቲ ዩቱብ እውን ሴንሰር ስለ ዝገብርዎ ብሓፈሻ ግን እንታይ ንርኢ ኣለና ኣብ መንጎ እዚኦም ሓይልታት ዘሎ ኩናት ብፍፁም ናይ ምውዳእ ኣንፈት ከም ዘይብሉ ብፍላይ እቲ ወተሃደራዊ ገፁ ጥራይ ዘይኮነ እቲ ቁጠባዊ ገፁ እቲ ናይ ምትፍናን ገፁ መመሊሱ እናሓየለ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ ኣብ መወዳእታ ኣበይ ደው ክብል እንታይ እዩ መወዳእታ ናቱ ኢልካ ክትሓትት ትኽእል ኢኻ መልሲ ግን የብሉን ሓንቲ ነገር ኣብዚኣ ክትበርሃልና ዘለዋ እዚኣ ዝስምዕዋ ኤውሮጳ ሕብረት ሓድሽ መግለፂ ውፅኡ ዘለዎ Peace for Ukraine. But despite weeks of diplomatic attempts, despite President Zelensky's offer of an unconditional ceasefire, Russia continues to bring death and destruction to Ukraine. Russia's goal is not peace, it is to impose the rule of might. Therefore, we are ramping up pressure on Russia because strength is the only language that Russia will understand. The Russian economy is deeply affected by the sanctions. 210 billion euros of reserves of the Central Bank of Russia are immobilized. Russia's oil and gas revenues have fallen by almost 80%. ከም ትሪእዋ ዘለኹም እዚኣ ሰብ እዚኣ ክርኢ ከለኹ ኣነ ኩናት እዩ ዝረኣየኒ ብሓፈሻ ግን ናይ ዩሮፒያን ዩኒዮን ፕሬዚደንት ናይቲ ኮሚሽን ኡርሱላ ቫንደርላይን እያ እንታይ እያ ትብል ዘላ ንራሽያ ንምድኻም ራሽያ ብቋንቋ ሓይሊ ጥራይ እያ ትሰምዕ ዋላ እኳ ዘለንስኪ አንኮንዲሽናል ሲስፋየር ብዘይ ዝኾነ ይኹን ቅድመ ኩነት ምቁራፅ ናይ ተኽሲ በቲ ናይ ኣሜሪካ ብዶናልድ ትራምፕ ዝተደፈ ከይፈተዊ ሕራይ እንተበለ ራሽያ ግን ሕራይ ክትብል ኣይደለየትን ተፈላለየ ሕቶታት ኣቕሪባ ነይራ ክሪኢኹም ትረኣነዮ ስለዚ ራሽያ ዝርዳእ ሓደ ቋንቋ ጥራይ ቋንቋ ሓይሊ ጥራይ እያ ትርዳእ ብቋንቋ ሓይሊ ጥራይ እዩ ዝሰምዕ ፑቲን ስለዚ ብቋንቋ ሓይሊ ከነስምዖ እኳ እንተደይከኣልና ግን ነቲ ሓይሊ ናቱ ንምድኻም ኩሉ ዝከኣለና ክንገብር ኢና ኣይ ቲንክ መበል 18 ደረጃ ሳንክሽንስ ዲ ወላ መበል ክንደይ ደረጃ ምዃኑ ሕጂ እውን ሳንክሽን ሓድሽ ዌይቭ ሓድሽ ማዕበል ናይ እገዳታት ኣታታት እዮም ኣለዉ ከም ትብሎ ፀንሐት ልዕሊ 210 ቢልዮን ዩሮ ዝኸውን ፎሬን ሪዘርቭ ናይ ራሽያ ሒዝና ጥጦ ኣቢልና ኣለና ባንኪንግ ሴክተር ናቶም እቲ ኦይል ሴክተር ናቶም እቲ ናይ ነዳዲ ሴክተር ናቶም ካብቲ ዝግብኦ ኣዝዩ ንታሕቲ ከም ዝሰርሕ ጌርና ኣለና ኩሉ ዓይነት እገዳ ጌርና ኣለና ቴክኖሎጂ ሴክተር ናቶም ሃሪና ኣለና ኩሉ እዚ ዝገበርኩሞ ጌርኩም ኢኹም እቲ ትውሕቶ ግን ከምቲ ዝደለኹሞ ውፅኢት ስለ ዘይከደ እዩ ትመልስ compared to before the war. Its deficit is skyrocketing. Interest rates are prohibitively high. Inflation is on the rise well above 10%. The price of importing technologies and critical goods is six times higher than before the war and compared to global average prices. In short, Russia's economy is limited to a war economy and sacrificing future prospects. Our message is very clear. This war must end.
We need a real ceasefire, and Russia has to come to the negotiating table with a serious proposal. As it is up كم نريد لنا تزرباناتا كتبانا راشا أمنا دامج أبي أبزح من وتورينا لينا ولا كم ناي وجو كتبا خويني قتل انتلو ناي أبيتون ناي قطعلنتون ويون نوح استمت بروسبكتنا تجن حماقي كون زغل إذا كلنا قرن جورا زلنا دما نراشا هذا عتب سخونة ويون سيريس سخونة proposal ويون حساب ناي مقراص تحسن مقراص ناي زكينات أو مبالم بلان حيزا نات أولا كتقرب زجدديو يوم زبلو زلوا سلزي التيم لمان دبلوماسي أيرداني جاسم زياد دبلوماسي بتناتا ديكشنري يلن دبلوماسي كتبل كلنا أفريقيا زملكات كون كلين بر أبي أوروبا دبلوماسي يتأمن يا جاسم زياد زخون دبلوماسي فتنتن دونالد ترامب فتشينيو تقاييو أي سلطون fair enough مالت تكون تات the situation very complicated دي سلطون مغنياتون أوروبا أقول نسل زي لو نساتهم تنسم زليون نسل زليون أنا بين نسل زغنة فتيني كتبلت غلقة ولا كا عشان 4 ساعات تطو قبل له بزح فكروا أنت نبرة داخله فتيني تساز غرت هذا ما يدمسل زياتهم قل زيا الزكوينات كافز جمر كساب حج ما راح يتيازلا زخونة يكون فتنا ناي دبلوماسي قبرت زخونة تغلال ولا حنت سقمتني دبلوماسي باي ذا واي نتهم دبلوماسي زفتنو الجرات ورد نعم تسعونة تقبر نعم مليسات تغركر نعتاتهم شجر كم زقات ما يتقبر دبلوماسي زبال تأمن ما راح يكون النايبة حق زقربي كميرو بعينة كونتيننت هيسكاسي دبلوماسي زي تأمن بحرقين كاس تعمي كبيد هذا بزو حقرات يمسو بزو حقرات راح يكون سكات يونيتنا تومن تمر يكونن سلازي بحفشة بدبلوماسي زنبر هاجري كونتيننتي ويونت بلوكسي أب دبلوماسي زمركز كل نجارو كم زع عينة تحساس وزلو بلوكسي أب دبلوماسي مسكندس على أيو مخا وتر حدا استراتيجيكاوي حدا جاك فترة له نزغل هاجر سيريس هون دبلومات سكوتيرو بكوينات بحيل ترايد يكونس بحيلون فتنكاو كخاز أكل غيرك أجرا غيرك كله جن كم تسوم زلي وي خير يلا سلازي هذا سيريس هون ناي دبلوماسي ويف ومنقص قاس زي مرأينا ناي بحق ناي جامر حنا تزيا أب ناي تاريخ مصحفتي بز تراي كوردي فتينكا مثلات أبي كمبوتا كم دونالد ترامب أنا فتيني يكتبل كلا روسي أنا فتيني إذا كعلى النجارية أبي يوم كبل يخليه اللي سنة تقومي زيادة تغلال لا فتنت إذا تغلال لا سلادي فتنت ناتا ليجاسي صباح نجوز كوينات بقول أنت توديو ناتا تاريخ نحوارو أتكويناتنا بحدقك خيز غلنا يرتقينو بسنك على زيادة كم زنبري بنت عارف بوتين كم بيجزين دبلوماسي كفتيو كتكبرون يعني تكبرون كلا أرستيو ماني هاتو كم تنسز دليل خاي قبرون يمزلو هذا كابتك عندك أي مسمرناتو نيتو زبالنا بيوكرين كأتيو بنوني زبلزلو لذي ساحة أنت كابتن عباي نتفنا يتي نيغوسيشن كتكون زلو نيتو زبال ناب يوكرين كأتيو بلون مغنياتو ما بقسنا يزغلو كيناتن سأقامن نيتو ناب يوكرين سلدس فحفعي زبل أبيك أي مسمر له لذي زيانة بزيا نعتاتهم كومبرومايز كقبروا لا وي حدقتات كقبروا لا أي كلوني زيا خاطا زياتهم كا تقدم بقسنا يتوكينات ناب يوكرين أتيوم ني يوكرين حزم جف هاجرم حزب زلو حزب الراشا أنا مغرقار تزبالت من قد كونسل زغلي سلازي تي نكلت يوم كي مسمر نتصور ناي راشا at least نتصور بنتصور نجيري. To today not showing willingness to achieve peace, we will step up pressure on Russia, including through further robust sanctions. Therefore, we are now proposing an 18th package of hard-biting sanctions. We're targeting basically two sectors, the Russian energy sector and the Russian banking sector. We're widening export bans and controls, and we strengthen the anti-circumvention measures. Let me first go on the topic of energy. For the first time, we propose a transaction ban for Nord Stream 1 and Nord Stream 2. This means that no EU operator will be able to engage directly or indirectly in any transaction regarding the Nord Stream pipelines. There is مچم كم زاتري وازلهم تي قدامي تزلع على زقبرو زلو مبل 10 من تدرجة ناي إجدا قبل على الراشا يزرقوا حلو زخان تاي مالتيو مبل حدا جزء فتين كات دي سرحي كل تجزية 3 جزء 4 جزء مبل 10 من ويف بس يعملوا معبل ناي إجدا مالتيو زخان تايو مستعتنا كات كراشا بخميات حلف النازلة بيني تجداتات مسكوت رقيب زوت زلو لذي سلم تاي جدا بتخكل زي سرح زلو نابلكا
ዓብ ቲም ዘለዎም ነዚ መጽናዕቲ ዝገብር ስለዚ ፀኒሖም ድማ በ18 ሕጂ ድማ ኣብቲ ባንኪንግ ሴክተር ከምኡ ድማ ኣብቲ ናይ ነዳዲ ሴክተር ክልተ ክሩሻል ኣገደስቲ ነጥብታት ናይ ምዕራባዊ ናይ ቁጠባ እዮም ናይ ቁጠባ ናይ ራሽያ እዮም ዝሃርሙ ዘለዉ ንሪኦ ኣለና እዚ ክንደይ ግዜ ተዛሪበልኩም እየ ሓደ ካብቲ ነዚ ሓድሽ ቴክኖሎጂታት ሓድሽ ሓሳባት ዝደፍእ ዘሎ እዚ እዩ እቲ ባንኪንግ ሴክተር ዝኾነ ነገር ትራንዛክሽን ክትገብር ስለዚ ከምዘይትኽእል ቢዝነስ ናትካ ክቕፅል ከምዘይክእል ገይሮም ክእግዱኻ ስለዝኽእሉ እቲ ብሎክቸይን ዝበሃል ዘሎ እቲ ናይ ክሪፕቶ እቲ ናይ ካልእ ፔይመንት ጌትዌይስ ካልእ ፔይመንት ሲስተምስ ናይ በዓል ቻይና ድዩ ናይ በዓል ካልኦት ወላ ራሻውናታት ዘለዋ ነዝን ወዲዝን ተባሂሉ እዩ ምክንያቱ እዞም ኤውሮጳውያን ዝገብርዎ ዘለውን ኣሜሪካ ትገብሮ ዘላን ሰብ ክርኢ ከሎ ፅቡቕ ነገር ድማ እቲ ቀደም በዓል ኤርትራ በይነን ክእገዳ ከለዋ ማንም ኣይግደስን እዩ ነይሩ ሎሚ ግን በዓል ራሻ ዓበይቲ ቁጠባታት ከምኡ ድማ ነዳዲ ናይ ራሻ ብሕሱር ክገዙ ዝደልዩ ብዙሓት ስለ ዘለው ንዓታቶም ክልቲኦም ንረብሖም ክብሉ ሓድሽ ሲስተማት ይተኣታተሎ ብሓድሽ ሲስተም ንኣብነት ናይ ቻይና ፔይመንት ሲስተም ኣብዚ ናይ ራሻ ምስ ራሻ ዓብ ንግዲ ስለ ዘለዋ ብባጤራ ናይ ቻይና እውን ኮይኑ ብዙሓት ሃገራት ካብ ራሻ ክረግዲኡ ክገዝኡ ክእሉ እዮም ግን ካብ ራሻ ምግዛእ እውን ካልእ ፀገማት ስለ ዝፈጥር ብቐጥታ ክትገዝእ ፀገም ኣለዎ እዩ ስለዚ ሕቡኣት መራኽብ ተጠቂምካ ገለመለገለ እዩ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ሲቹዌሽን ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ምዃኑ ሕጂ እዚ እቲ ናይ ቁጠባ ኩነታት ክኾን ከሎ ንመለስ ኣብቲ ናይ ወታደራዊ ኩነታት An emergency medical center were hit. 2 people were killed, at least 9 injured. What triggered this renewed escalation from Russia is the immediate question. Well, Ukraine's daring June 1 attacks on Russia. You see, Russia's renewed wave of aerial attacks follows Ukraine's cross-border raid that destroyed Russian strategic bombers at 5 air bases deep inside Russian territory. Moscow says these new strikes are retaliatory. In what ሕጂ እዚ ራሻ ትገብሮ ዘላ ገጅፍ መጥቃዕቲ ካብ ምንታይ ዝበገስ እዩ እንድሕሪ ኢልካ ካብቲ ዩክሬን ዝገበረቶ መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊኦም ካብኡ ቁጥዕናት እዩ እዚ ክሳብ ሕጂ ዝገብር ዘሎ ዝብል ሪዝን ኢኻ ትረክብ ብወገን ራሻ ዝብልዎ ዘለው ክልተ ነገራት ከርእየኩም እየ ሓደ እቲ ራሻ ዝበሃል እቲ እገዳ ናይ ኤውሮጳ ጠቕላላ ከልምሶ ኢሉ ይሓሲቡ ነይሩ ግን እቲ ኣብ ባይታ ዘሎ ኩነታት ግን ክንሪኦ ከለና ነዚኣ እስከስምዑላይ With great interest to Minister Lavrov, so well explained. What I see today is the world is in a terrible state of flux. The countries around the world do not trust their governments in almost every case, and they have a lot of good reason for not trusting their governments. And last year, I had the opportunity in 2024 of traveling through the United States, and I can tell you that at that time, under the Biden administration, the country was in a state of, the people were in a state of shock. እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ሚስተር ማስክ ዝበሃል ንኢለን ማስክ ኣቦዩ እዚ ኣበይ ኮይኑ ነዚ ኢንተርቪው ይገብረሎ መሲልኩም ነዚ ኢንተርቪው ዘይኮነ ስፒች እዩ ዝገብር ዘሎ ኣብ ሞስኮ ራሽያ ኣብ ራሽያ ሞስኮ ከይዱ ነዚ ስፒች እዚ ኣስሚዑ እዚ ስፒች እዚ ዘረባ እዚ ድማ ንብዙሓት ሰባት ኣገሪሙ ዘሎ እዩ ሓደ ወዱ ኢለን ማስክ ምስ ዶናልድ ትራምፕ ዝነበሩ ዝምድና እሞ ኣብዚ ቀረባ ዘጋጠመ ባእስናቶም በቲ ሓደ ወገን ካልኣይ ማለት እቲ ወዱ ጥቡቕ ዝኾነ ናይ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ኣማኻሪ ክነሱ እዚ ድማ ናብ ራሽያ ምኻዱ እቲ ዝኸደ ዘሎ ግዜ ድማ ዶናልድ ትራምፕን ኢለን ማስክን ተባይሶምሉ ኣብ ዘለዎ ግዜ እዩ ብሓፈሻ ኢለን ማስክ ምስ ኣቦኡ ፅቡቕ ዝምድና የብሉን ጀነራል ማለት እዩ ነብሱ ዝኻለ ሰብ እሱ ግን እቲ ዝዛረበ ግን ብዙሕ ዘገርም እዩ ብዛዕባ ናይ ኣሜሪካን ራሽያ እናወዳደረ ዝዛረብ ግን ኣተሓሒዘ ከበለ what lies ahead for them as this administration under this man, this, in my opinion, not a very good man, was doing to the country. And I have a lot of my family there, and they were asking, where are we going to go? We can't go anywhere else now. We came to America because this was going to be the place we could get away from all the terrible things that are happening around the world. And now it's coming to the United States. And by God's grace, in my opinion, Donald Trump was elected to be president at the end of last year with the help of my family. And everything changed. Everything changed. Everybody started smiling. I went to America, everybody... سنتاي زبل زلو اب امريكا كلتا غزي خيدا نيري اب 2024 ابيله ور 4 ابيله خيدا نيري جو بايدن اب زنبرولو ناي موداتا غزي محدارناتو اب امريكا زنبره تسفا قرصتن حماق سمعيتن
ፍርህን ወይ እውን ኣብ ምግርጫው ኣብ መንጎ ህዝብታት ዝነበረ ዝለዓለ ጥርዚ ነይሩ እዚ ድማ እቲ ጆ ባይደን ዝኽተሎ ዝነበረ ፖሊሲ ኣብ ኣሜሪካ መቓቓለ ፖሊሲ ከም ዝነበረ እዩ ዝነግር ዘሎ ዌል ራይት ናው ኣብ ኣሜሪካ ድሕሪኡ ድማ ዕድል ገይረ ድማ ድሕሪ ዶናልድ ትራምፕ ምምራፁ ስድራ ቤተይ ብዝገበሩሉ ሓገዝ እውን ማለት ወዱ ኢሎን ማስክ ኣብ ሓገዝ ስለ ዝገበረ እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ህዝቢ ኣሜሪካ ዓብዪ ሓጎስ ዌል I don't think so. ኣብ ኣሜሪካ ሕጂ እውን ሰፊሕ እግርግሪ ዝካየድ ዘሎ ከተማታት ናይ ኣሜሪካ ድማ መዓልታዊን ዝቃፀላ ዘሎ but at least ንሱ ጀነራል እቲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ምምፃእ ነቲ ክፋል ንሱ ዝፈልጦ እቲ ኮንሰርቫቲቭ ፓርቲ ኣዝዩ ከም ዝሕጎስ እዩ ገይርዎ ሓቂ ንምዝራብ ውሽጢ ኣሜሪካ ክንደይ ናይ ግብረ ሰዶምን ናይ ትራንስጀንደርን ዕብዳን ዝነበረ እውን ዶናልድ ትራምፕ ተጠዋቢሉ ወይ በዚያ ጥራይ ክብሪ ኣለና ናብ ልዕሊ እዩ እዚኣ ኣብቲ መጀመርያ ገለ ካብቲ ምክንያቱ ግብረ ሰዶም ብሓይሊ ፕራይድ ወላ ገለ እናበሉ ኣብ በቃ ብሓይሊ ክኸልሱና ደልዮም ነይሮም ነቲ ሕማቕ ኣተሓሳስባ ሰብ ድሌቱ ክገብሮ ኽእሊ ግን ብቴሌቭዥንን ብገለ እናገበርካ ልብና ኣጥፊኦምና ነይሮም ስለዚ ንዑታት ነቲ ዕብዳነቲ ብመስመራት ሒዝዎ ዶናልድ ትራምፕ ሓቂ ንምዝራብ እዚኣ ዓባይ ነገር እያ ኣብ ልዕሊ ሃይማኖታት ዝግበር ዝነበረ ኩናት ኣብ ልዕሊ ክርስትና ዝግበር ዝነበረ ፀገም ኣብ ልዕሊ ካልኦት ሃይማኖታት እውን ዝግበር ዝነበረ ፀገም ካብኡ ናብኡ ጎዲሉ ኣብ ልዕሊ ምስልምና እኳ ዶናልድ ትራምፕ ንባዕሉ እውን ሽግር ስለ ዝኾነ ናይ ምስልምና ፀገም ፈትሒዎ ክብል ኣይክእልን እየ ግን ጀነራሊ ኣብ ልዕሊ እምነታት ዝነበረ ኣተሓሳስባ ሰይጣናዊ ኣካይዳ ዝግ ከም ዝብል ገይርዎ ኣሎ ስለዚ ንቐፅል ኣብዚያ ግን ካል ኣለ ዝብሎ was relieved. Everybody was breathing properly. I spent April this year in America. I like to tell people that, I like to think I should say to people that 80% of the population that I met from California to Texas last month in April was behind Trump, is behind Trump. 80%. That's not true. 100% behind Trump. 100% behind Trump. Trump talks about sovereignty for the United States. I believe you only come right when your country's sovereignty is established. I like the idea of multipolarity and all that sort of stuff, but first your own country, and then relations with each other. So እንታይ ይብላ ኣሎ ኣብዚ ኣብ ኣሜሪካ ብዝኸት ኩሉ ወርሒ 4 ቢሎ ምስከትኩ እቲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ምምፃእ ነቲ ህዝቢ ኣሜሪካ ናይ ብሓቂ ተስፋ ከም ዝሃቦ ገለ እዩ ዝዛረብ ኦኬ እታ ቀንዲ ኣገዳሲት ናቱ ግን ዶናልድ ትራምፕ ሓንቲ ካብቲ ቀንዲ ዝጎስጎሰላን ዝሰርሓላን ልኡላውነት ናይ ኣሜሪካ 100% ንምርግጋፅ ሶቨሬን ስቴት እቶም ግሎባሊስትስ ብካልእ መንገዲ ገይሮም ነቲ ልኡላውነት ናይቲ ሃገር ንኣለዩ ኣብተን ማልቲናሽናል ኢንስቲትዩሽንስ ዘሰጋግርዎ ዝነበሩ ንዑ ሙሉእ ብሙሉእ ልኡላዊት ሃገር ንክትከውን ገይርዋ ኣነ እዚ ማልቲላተራል ዝበሃል ከምዚ ናይ ብሪክስ ድዩ ናይ ገለ ድዩ ናይ ካልእ ኢንስቲትዩሽንስ ዝግበር ይቕበለ ግን መጀመርያ ሃገር ሙሉእ ብሙሉእ ልኡላዊት ክትከውን ኣለዋ እዩ ዝብል ዘሎ ሓደ ካብቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ፍሉይ ነገር ንብሎ እቲ ዝለዓለ መስዋእቲ ዝግበረላ ዘሎ ሃገር ክሳብ ሕጂ ሙሉእ ልኡላውነት ንክህልዋ እዩ ክሳብ ሕጂ ድማ ልኡላውነት ዘለዎ ሃገር እያ ወላ በዓል ዲና ሙፍቲ ናይ ኢትዮጵያ ክዛረቡ ከለዉ ሰሚና ኢና ሃገራት ከም በዓል ኢትዮጵያ ሙሉእ ልኡላውነት የብለንን ድሌታተንን ረብሓናተንን ናይ ወፃኢ ፖሊሲናተንን ባዕለን ክሕንፅፃ ይፍቀደለኒ ክብል ኣብ ሓደ ቴሌቭዥን ናይ ኢትዮጵያ ክዛረብ ሰሚና ኢና ስለዚ እታ እንኩ ናታ መንገዲ ናታ ምርጫታት ክትገብር ትኽእል ሃገር ኤርትራ እያ ግን እዚ ምርጫታት እዚ ዓብ ዋጋ ኢኻ ትኸፍለሉ ብናፃ ዝመፅእ ኣይኮነን ኤርትራ ዝኩሉ ገዳን ፀገምን ዝወርዳ ዘሎ ንልኡላውነትካ ረብሓታትካ ባዕልካ ክትገብር ምውሳን ዝፍቀድ ነገር ከም ዘይኮነ ክትንብርካ ተዘይኪኢልካ ንሶም ዝበሉካ ክትገብር ተዘይኪኢልካ ዋጋ ትኸፍለሉ ኢኻ እዚ በዓል ኣሜሪካ ንዑ ክገብሩ ቀሊል ከቢድ ኣይኮነን ከም በዓል ኤርትራ ዝኣመሰለ ሃገራት ግን ናፃ ኮይንካ ፀቕጢ ናይ ኣሜሪካ ወይ ናይ ኤሮጳ ዘይብልካ ድሌትካ ረብሓታትካ እናገበርካ ክትከይድ ብዘይ ዋጋ ብጥሩሕ ዝርከብ ነገር ኣይኮነን ክትንብርካ ካለካ እንተደየለ ድማ ዋጋ ክትከፍለሉለካ ዝብል ኣካይዳ ኢና ንርኢ ዘለና That works. Coming to Russia for the first time myself, I need to tell you, and I think many people here don't know this, but when you grow up in the West, you are taught from a very early age that Russia is a terrible place where you have to duck around dark shadows for fear of people killing you or stabbing you. You cannot live there under normal circumstances. You will be put in front of a firing squad if you do anything that they don't like. This is wrong. This is so wrong. I arrived here. I was going to come with my daughter, Alexandra. She's 32 years old now, and she's very close to me. But anyway, she was going to come on this trip. She joined me on a trip to India. And as we were about to leave, as it happened, Dubai for Moscow,
she received instructions from my sons, do not go to Russia under any circumstances. And then I received messages from other people around Europe, do not go to Russia. ብሓፈሻ እንታይ ዝብል ዘሎ ብዛዕባ ራሻ ዘሎ ስእሊ ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ወላ ካብ ንእስነቱ ጀሚሩ ሰብ ራሻ ሕማቕ ቦታ ንኽትነብረሉ ዘይ ምቹእ ዘይኮነ ሓደጋ ዘለዎ ቀተልቲ ብቐሊሉ ክትቅተለሉ ትኽእል ሕማቕ ዝኾነ መሪፅካ ክትቅመጠሉ ትኽእል ዓዲ ከም ዘይኮነ እዚ ስእሊ እዚ ንነዊሕ ዝተሰርሐሉ ሆሊውድ ዝሰርሖ ፊልምታት እንተሪኢኻ ካለ ሚድያናቶም እውን ብከምኡ መንገዲ እዩ ዝገልፆ ኣብ ልዕሊ ድማ ምስ ሕጂ ዘሎ ፖለቲካዊ ፀገም ድማ ከይትኸይድ ናብኡ ዝብል ወላ ካብ ደቀ ኢድዩ ካብ ካልኦት ኣብ ኩሉ ናብ ራሻ ከይትኸይድ ብዝኾነ ይኹን ምክንያት ናብ ራሻ ከይትኸይድ ዝብል ዘረባ የማንን ፀጋምን ይመፀኒ ነይሩ ነዚ ኩሉ ሓሊፈ እየ መፅየ ምስ መፀ እንታይ ኣጋጢምኒ ዝብላ እሳ ጥራይና ክንሰምዕ ደሪኹ ክንሓልፋ ኢና Why? I said, why must I not go to Russia? What is it? What am I supposed to be frightened of? You know, and I won't say they couldn't tell me, they sort of intimated that my life is at risk if I come to Russia. And, well, you know, I arrived here and the first thing I saw was perfect, total civilization in every direction. I see a city that easily rivals ancient Rome, and probably, I made the comment to somebody earlier, is by far, not by a little, but by far, the premier capital city in the world. ኣብ ራሻ ምስ በፅሐ ኣብ ሞስኮ ምስ መፀ ዝረኣዮ ድማ እዩ ዝነግር ዘሎ ከብቲ ሰብ ዝብለካ ንገለን ዘይኮነ ብዘይ ቃል ዓለም ብዘይ ምግናን ካብ ኤውሮጳ ካብ ዓለም እውን እታ ዝበለፀት ርእሲ ከተማ ወይ እውን ናይ ብሓቂ ጥንታዊ ሲቪላይዜሽንስ ብትክክል ዝተሓዘ ብቐሊሉ ምስ ሮማ ክትወዳደር ትኽእል ብዝበለፀ መንገዲ ድማ ፕሪሚየር እታ ዝበለፀት ፕሪሚየር ከተማ ክትከውን ከም ትኽእል ብንእሽተይ ዘይኮነ ብፀብለልትነት ክትከውን ትኽእል እትበቅዕ ከተማ ኮይና ረኺበያ እናበለ እዩ ዝምስክር ዘሎ ድሕሪ 3 ዓመትን ገለን እገዳታት ኣብ ልዕሊ ራሻ እዩ ዝዛረቦ ዘሎ ስለዚ ጀነራሊ ኣብ ራሻ ክኸዱ ከለዉ እቲ ስእሊ ዘሎ ብፍላይ ምዚ ኩናት ራሻ ምድሪ ሲኦል ከም ምዃና እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ብኩሉ መንገዲ ሰሪሕሉ እዩ ዘዝኸደ ሰብ ግን ሾክ እዩ ዝኸውን ኣብኡ ከም ንሪኦ ከለና ከምኡ ሰብ ከማይ ፅበን ሰብ እዚ ቅድሚ ዓመትን መንፍቕን ሓደ ዓብይ ጋዜጠኛ ናይ ኣሜሪካ እውን ከምኡ ከይዱ ነቲ ኩነታት ነቲ ሱፐርማርኬት ነቲ ትሬን ስቴሽን ነቲ ካልእ ኩሉ ምስ ረኣየ ሚድያናትና ይሕስወና ኣለቱም ሰባት ተጠንቀቑ ኢሎሞም እቲ ቪድዮ ኣብ ኤውሮጳ ንኸይከይድ ብዙሕ እገዳ እዮም ገይሮም ነይሮም ስለምንታይ እቲ ብሬን ዎሽ ወይ ከዓ ሕፅበት ኣእምሮ ዝገብርሉ ዘለዉ ሓሶት ምዃኑ ይቃላዕ ስለ ዘሎ ስለዚ ራሻ ከምቲ ንሳ እታ መራሒት ትብሎ ዝነበረት ዘንቆልቁል ሕማቕ ዘሎ እናጠፈ ዝኸይድ ዘሎ ኣብ ሽግር ዘሎ ከምኡ ይኮነን እወ እቲ እገዳታት ብዙሕ ፀገማት ፈጢሩሎም እዩ ኣብ ብዙሓት ሰባት ከም ትሰምዖ ሽግራት ፈጢሩሎም እዩ ስቲል ፈጢሩሎም ኣሎ ግን ዕድል ገይሮም እዮም ሶም ቻይና ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ምስኦም ትነግድ ስለ ዘላ ቻይና ድማ ኣሜሪካን ኤውሮጳን ክገብርዎ ዝኽእሉ ቴክኖሎጂ ብዝሓሰረ መንገዲ ካብ ምግባር ዓዲ ስለ ዘይውዕሉ ስለዚ ዓብይ ምድሓን ገይሮምሎም እዮም እዚ ሕጂ ዘሎ ቻይና ንክቕፅል ናይ ቻይና ኣስተዋፅኦ ዓብይ ነይሩ ዓብይ ዘሎ ክሳብ ሕጂ ብዘይ ናይ ቻይና ሓገዝ ራሻ ከምዚ ሕጂ ዘላቶ ኣይመቐፀለትን 3 ዓመት ኣብ ትሕቲ ገዳ ዓነውነው ምበለት ነይራ ብዘይ ካል ዓለም እየ ዝብለኩም ብዘይ ካል ዓለም ዓነውነው ምበለት ነይራ ቻይና ግን ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ጎኖም ስለ ዝኾነት ልዕሊ ኩሉ ድማ ራሻ ፀጋታት ኣለዎም ፀጋታት ስለ ዘለዎም እቲ ፀጋታት ናቶም ድማ ቻይና ስለ ትደልዮ ኣብ ካልእ ድማ ብከምኡ መንገድን ብከምኡ ዋጋን ብከምኡ ስሉጥነትን ክትረኽቦ ስለ ዘይትኽእል ኩሉ እቲ ፀጋታት ኣብ ራሻ ዘሎ ንቁጠባ ናይ ቻይና ሞቶር ናቱ ልክዕ ነዳዲ ናቱ ስለ ዝኾነ እቲ ቴክኖሎጂ ናቶም ድማ ብዝበለፀ ዕዳጋ ስለ ዝረኽብሉ ዘለው ስለዚ ንቻይና እውን ንፅድቂ ኢሎም ዘይኮኑ ዝገብርዎ ዘለው ዓብ ረብሓ እዮም ረኺቦምሉ ክገርመኩም ዓብዪ ዓብ ረብሓ እዮም ረኺቦምሉ ዝኩሉ ካምፓኒታት ናይ ጀርመን ብሒትዎ ዝነበረ ዓብዪ ዕዳጋታት ናይ ራሻ ቻይና ከም ድሌቶም ይሰርሕሉ ኣለው ቱርኪ ከምኡ ካልኦት ሃገራትን ስለዚ ኣገይ እቲ ዕድላት ገይርዎም ኤውሮጳ በቲ ገዳ ይገብሩ ንካልኦት ሃገራት ግን ዝበለፀ ዕድል ፈጢሩሎም ራሻ ድማ ኣብ ፅቡቅ ኩነታት ከም ዘላ እዩ ዝገልፅ እዚ ንኢሎን ማስክ ኣቦ ኣርሲ ንቀይር ሕጂ ኣብዚ ካ ካልእ ኣገዳሲ ኣርሲ ንሪና Meeting with Iran on Thursday, so we're going to wait till Thursday. And what's the main impediment to getting a deal? Well, they're just asking for things that you can't do. They don't want to give up what they have to give up. You can't have enrichment. We want just the opposite. And so far, ብካልእ ኣርሲ ድማ ኣብ መንጎ ኢራንን ኣሜሪካን ዝግበር ዘሎ ምስሓብ ድማ እናቐፀለ ይኸይድ ኣሎ ኣብ ጣውላ ክሰማምዑ ይፍትኑ ኣለው ንኢራን ኒኩለራዊ ሓሳባት ናትኩም መደባት ናትኩም ኩሉ ቀተልዎ ይብሎም ኣሎ ንሳቶም ድማ ዕጭ ኣይንቀትሎን ኢና ምክንያቱ ንኣሜሪካን እስራኤልን ኣሚንና
ኒኩለር ናትና እንተቀቲልና صباح نقو انتاي كبصنا خمس خلقا اي طفاكان بمبال يملسوا They're not there. I hate to say that because the alternative is a very, very dire one, but they're not there. They have given us their thoughts on the deal, and I said, it's just not acceptable. President Trump there. بعفشا دونالد ترامب تنحنان دليو زلنا طلباتن دليتاتن كساب حجي اي قبرونا له ابو يبصحنا له ስለዚህ نحن دليو زلنا طلبات اي تقبرلنا له زبل زربا كاب دونالد ترامب نسمع لنا مالتشو زي ኢራን ድማ ነቲ ኩነታት ንሱ ዝደልዮ ዘሎ ክገብሮ ድዮም ግን ጎኒ ጎኒ ኣብዚ ናይ ኒኩለር እናተዘርበ ከሎ ሓድሽ ኣርእስቲ ድማ ሞሊቑ ኣሎ ተመሊስና ክንሪኦ ኢና ኣብዚ Shifting focus to the Middle East, where a new wave of tension is brewing over nuclear secrets and intelligence warfare. Iran's intelligence minister has claimed that Iranian authorities have obtained what he described as a massive treasury of intelligence related to Israel's nuclear program. His statement, which was made during a television interview on Sunday, included claims of thousands of classified documents, some of which allegedly also pertain to the United States, Europe, and other nations. كم زين ريزلنا أبز دما هذا حبريتها أبز السوشيال ميديا كزور كنيلو إيران بزح مستيراوي سندات ناي إسرائيل بفلاي ناي إسرائيل بزعبا نيكولر وأسوارناتا رخيبهم كم زلون نعود ما أبت نيغوسيشن اسكتكم الخمس قولون سلزي أقد أس مستير كابي ترقيبه بخمي واتيو I don't know جن أقد أس مستير ناي نيكولراوي بروجرام ناي إسرائيل رخيبهم كم زلو وكل ميديا كزرب كنيلو إذن بعلو أبتي زلو نيغوسيشنس عبي ترى كسعود زخل مخاني زنقر زلو أنا ياتو كن متاعم قتلو دعانت حبريتايو بس هو مزلو بفلاي إذن إسرائيل برايم مينستر نتنياهو نتا كويناتنا غزة عبي تقاومو يقط مسلو زلو نعاع كفنجرا يزدل زلو كفنجرا مالت قال شقر سكفتر يدللو يا تا شقر دما مستوعال كدليايو A television interview on Sunday included claims of thousands of classified documents, some of which allegedly also pertain to the United States, Europe, and other nations. Complete nuclear documents have been acquired and have been transferred, and other documents related to the US, Europe, and other countries, as well as intelligence documents that will lead to the offensive power of the country, are among them. The Iranian intelligence minister further said that the documents were obtained through infiltration and access to sources, but he did not explain how the intelligence was gathered or moved into Iran. شو كم رياض لنا زي نا intelligence حبريتاوي ونا سليا حبريتا كبيران ترغيب له زبال زلو أبتزلو دايناميكس همونغو كلتيوم زوم حجرات زلو وطري نبذل على درجة يزيب زلو مهنياتو إسرائيل زبال زلو نتنياهو عندنا سلطانو أبكوينات زمركوس مخاني فلتيو أو اجتماعات أجمع له بعالم درجة معرب وعالم أوروبا درو أكلات نايت كابينة ناتو إجرا وريدو لهم كم زلو يزنقر زلو سلزي تسقطنا تو بعالم درجة بحزب درجة بقول تسألانت العلي زلو تاونكو تا سلطان زلو عندنا كتناوح له تغل كوينات مس إيرانيا سلزي نعا نمقبار كل عينة دراماتات أم مفتاري زلو إيران دما دقفنا راشا سلزلو راشا أبتي دبلوماسياوي مع كان ويمن أبتي يونايتد نيشنز كجبر زغل ولو شفان تبا مالا نتكونتات نيكولر ناتومن أبز قربا حدش كاب إيران وزيز نبر حبريتا نيكولر واسوار نخد جبر زلو حل مناي إيران ون راشا كم تدقفو چاينا ون كم تدقفو تنيكولر نخطونن مالت ديكونسي وتحضروا عاقمناتا نكحيل ولا چاينا ون دقف كم تقبرلو تقلس حبريتا يوتسعلو سلزي بتينا أمريكا دليتا بستمرسنا تسمعيو. Will resume nuclear talks with Iran this week, reaffirming the regime cannot enrich uranium and ultimately get a nuclear bomb. This after the United Nations nuclear watchdog says that it cannot independently verify whether Tehran's nuclear program is, quote, entirely peaceful. The president also spoke with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu on the phone over the weekend on a wide range of topics, including Iran. Watch. Your phone call go with Prime Minister Netanyahu? You just mentioned Iran. Did you discuss Iran? Did you discuss the Gaza war? Yeah, we discussed a lot of things and it went very well, very smooth. We'll see what happens. We just spoke about Iran. I think you should negotiate this. You might be better. That's going to be the idea. بعفشا تيد زاربو زولار سي very serious أرستاتي كن دونالد ترامب serious ناي كنت هادردو أي مثلا وي ونز قد سونا مثلا ناس حقي زارب وي في شغل these are very serious issues جن دونالد ترامب is just another agenda item كقبر زلوا بحفشا مس إسرائيل ونيدا والكم زلوا نتكونتات
نمتهددا بزح يفتن كم زلو تناي يوكرين راشيا سلز موتو ريداو زلو ينرجع قديلو سلزلو But they're tough. Sometimes they can be too tough. That's the problem. So we're trying to make a deal so that there's no destruction and death. And we've told them that, and I've told them that, and I hope that's the way it works out. But joining me now is Fox News senior strategic analyst. He's chairman of the Institute for the Study of War, General Joaquin, back with us. General, great to see you. Your reaction to these Iran talks and what you think is how this plays out? Yeah, well, certainly the president is very forthcoming about what's taking place with these talks, and it's not surprising that Iran's negotiators speaking for the Ayatollah are playing hardball here. I mean, a couple of things is motivating Iran. They want to delay these negotiations and drag them out as much as possible to get the JCPOA deal, the so-called nuclear deal with the Obama administration. بعفشا أنت أمزبل زلو إيران أمريكا دونالد ترامب مس كل نيغوشيز قبر زلو مس تشاينا ناي تريد ديل كقبر قبلو اندني طافالو مس إيران ناي نيكولر ديل كقبر لعل تحتني بلالو مس راشا ديل كقبر نتي كونت هذا يوكرين يسعرالو مس تشاينا زلو ناي تكنولوجي ناي قلن وددر نعو هذا فتنالو مس إسرائيل زلو كونتات بحدا مس غزة زلو كونتات كحدي فتنالو مس يوروبيان يونيون زلو ناي تعريف ناي كالن كونتات كتعراري فتنالو ناي نيتو زلو ديل this guy is in the middle of so many معزيم بزحات زغونا عبيت نتبتات أبحدا بريزيدنت عامد كندو أبحدا بريزيدنسي كندزا عينات درجاتات بعلز فترة يمام زحتو نتزنا بري ناي نقدي ركبات بولو كل كم سبر سلزو قبرو نخلو رينيغوشيت كقبرو كخلو لهم نيتو كابتزلو للعلق قبرو خمزلو يقبرالو كينات ناي راشا of course سوز مسرت كينات ناي يوكرين سوز جمهوري يكون نعو he has to address that issue too إيران قداي إسرائيل تخوض زلام سكولهم مستقرابتا تزي كم أبزي زبنزي بريزنت أمريكا مخان أكسع كندي كبت كم زلون رلنا قد أمريكا دما سأقام زفتح هاجر كم زي كون خان رينا نتأقامات مقدات تدي كوينو معلب زقبرو لما يكونوا مودات أزمس إيران زقبرتو لو تتاوي نابكينات خيط زغلي راين تايو أبزي وانزي نكوت واقع أمريكا دلو الناس لزي بالله زي قدل أتفتن دلا بر ولا هجي إيران ونفلت يمكن نحجيكم يلهم مسبو أوباما خندي ديل جيرهم حدا خندي تساعيبهم أمودة حراي مسبلو عمد ديك التعامل تزقبرت أبكل تشين عسر شدشين زي دونالد ترامب مسبب بقولوا نتديل سريزوا الجون مزيد قبروا زلوا ديل دهريز مسزال بريزنت كسر زي غلي الذي ومرة كبيدي بس أمريكا ديل مقبار استمع أقل من قسن تي بارت دما كلتا من قسات بحر هاجركم زلوا ينببي بريزن محاضر تحرك ما تقولوا نتحرز قبروا بمولي كانسل زقبروا كم زكونة تاتجي ولا مزهج تتافي قدل غيركا نحر عمل نغلط عمل تنبر دهريو كقلصل زخل ديلي الكاك تزاربو تخلا يكون بس مخنيات دما تي امس امريكا زقبر سراح كله كبيدي قبره نملسنا ابطار سنه نابزخا We are seeing right now some of the worst air attacks against Ukraine since the war began, and at the same time we've got prisoner exchanges taking place. Is that a contradiction? Well, thanks for having me on. I think the through line is that Vladimir Putin really has no interest in peace, at least at the present moment, unless that peace means a Ukrainian capitulation. And of course, Kyiv is not going to accept these terms. So right now we're seeing more fighting on the front lines as the Russians intensify their summer offensive, and unfortunately more long-range drone and missile strikes against Kyiv and other cities, killing civilians. And are these attacks retaliation for Ukraine's recent drone strike? بعفشا تي سامر كان متصل متصلو زعج نريو زلنا بوتين بناي سلام من قدي بقل دبلوماسي من قدي معصاو ناي تكوينات وي مززام ناي تكوينات زبل زغد فايد مسل زلهم زلو اب زبرت كوينات ناي غونص كوينات اتيوخم زلون مزازم ناي تكوينات دما بخمو قبرو يحسبكم زلو يز تنبيهم زلو نبيرو باس كان ملس For the war in Ukraine spreading beyond those borders, defence spending has risen across Europe since Russia's invasion, with Germany making rearmament a priority and announcing that it's going to work rapidly to set up 1 million underground bunkers or shelters for people in case of attack, an attack that it says could come within the next 5 years. Indeed, Germany's chief of defence says Russia could be in a position to launch a large-scale attack against a NATO territory by 2029. EU citizens have already been advised to have survival kits ready. So is Europe headed for an all-out war? Well, to give us his insight, we're joined by former Vice Chief of Staff at the Supreme Headquarters of Allied Powers Europe at So انت تبدا لا بحثر زبلسي ايروبا كاب راشا حدا متقعت كمصوم كم زخل قمقام علوم ورقنا تقمقامناتهم كعلات جيروم للو
ኣብ 2029 ክሳብ 2029 ወይ እውን ብ2029 ናብ ኤውሮጳ ካብ ራሽያ 2029 እዮም ዝብልኩም ዘለዉ 2025 ኣለና ድሕሪ 4 ዓመት ማለት እዩ I really hope ኣነ ተስፋ ገብር ኣብ ኤውሮጳ ይህልው ይሽዑ ብዘይ ቃል ዓለም እየ ዝብለኩም ኣብ 2029 I hope ኣብ ኤውሮጳ ይህልው ንኸውን ክሳብ ክንዱ ክሳብ ሽዑ እውን ክፀንሕ መደብ እኳ የብለየን እንዴ ግን ክሳብ ሽዑ ሳይፀንሕ ንኸውን ብሓፈሻ ግን እዚ ኩናት እዚ ምስ ራሽያ ዝግበር ዘሎ ንነዊሕ ክቕፅል ከም ዝኾነ በዚኻ ትፈልጥ ንመጀመርያ ግዜ ኮና ዛ 2029 ንሰምዓ ዘለና ኔቶ እንታይ ዝብል ፕላን እዩ ዘለዎም ብምሉእ ወታደራዊ ዓቕምናቶም ንኩናት ምስ ራሽያ ኣብ 2029 ክዳለዉ ከም ዘለዎም ኣብ 2029 ንኩናት ምስ ራሽያ ድልውነት ክህልዎም ከም ዘለዎ ጀርመን ኮምያ ትብል ዘላ ካልኦት ሃገራት እውን ስለዚ they have a plan already plan ኣለዎም ክዛረብሉ ጀሚሮም እዮም እዚ ካብ ኮነ ተስፋ ንገብር ዓድና ሰላም ኮይንልና ርግኣት ኮይንዎ ናብ ምዕባለ ተበጊሱ ናብ ዓድና ኮይንና ክንህሉ እዚ ከም ርዱእ ጌርኩም ትወስዎ ኣለኩም ብሓፈሻ ከም ንሪኦ ዘለና ኤውሮጳ ኩሉ ዓይነት ምድላዋት ብወታደራዊ ዓቕሚ ጥራይ ዘይኮነስ መሕብእ ከዓ መሕብእ እቲ ታነልስ ድማ በብዝሒ ክግበር ከም ዘለዎ ኢና ንሰምዕ ዘለና ስለዚ እቲ ኩነታት ድማ ናብ ሓደጋ እምበር ናብ ፅቡቅ ነገር ዝኸይድ ከም ዘይኮነ ኢና ንርኢ ዘለና ማለት እዩ So much for your time. Can I start simply by asking you, should we be scared? So we are only scared to the degree that we are unprepared. If the Western powers of Europe actually realize that they have much more military potential than Russia in the medium term, then we wouldn't be scared. We just need to rebuild our defense to the degree where it will deter Russia. But do you think this Russian threat is imminent? Do you think it has the means to attack, and where might it attack in that case? So እንታይ ትብለላ ቀዳመይቲ ሕቶ በዚ ዝበሃል ዘሎስ ክንፈርህን ክንርዕድን ክንጥንቃቕን ይግባአና ዶ ትብለላ ዌል ምፍራሕ ክንፈርህ ንኽእለሉ መንገዲ ኣብ ትሕቲ ሓደ ኮንዲሽን ይብላ ኣሎ ንሱ ድማ መጠን ምድላዋትና ፅቡቅ ምድላው እንተገይርና ከይንፈርህ ንኽእል ኢና ፅቡቅ ምድላው እንተዘይገይርና ድማ ብርግፅ ክንፈርህ ኣለና እዩ ዝብላ ዘሎ ኤውሮጳ ፀጋታት ቁጠባናታ ካብ ናይ ራሽያ ፀቢቑ ይዓቢ ስለዚ ዝበለፀ ምድላዋት ክትገብር ትኽእል እያ እንድሕር ደልያ ንዕኡ ክትገብር እንተዘይደልያ እንተዘይወሲናን ግን ብርግፅ ኣብ ሓደጋ ክወርደና እዩ እቲ ዝቐለለ መንገዲ ሰላም ከሎ ንኩናት ደወደይ ክሳዕ ክንዲ ትህንደድ ኢኻ ክንበሃል ናቶም ምርጫ እዩ እዚ ኣይጠፍኦም እዩ ክብል ኣይክእልኒ እየ ብሓፈሻ ግን እቲ ኩነታት ከም ዝንሪኦ ዘለና ናብ ዝገደደን ዝኸፍአን መንገዲ ዝኸይድ እምበር ናብ ፅቡቅ ገፁ ዝኸይድ ኩነታት ንርኢ ኣለና እቲ ኩነታት ድማ it's becoming quite serious and dangerous right now ንሕና ድማ ሰላም ክወርድ ንደሊ ሰላም ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ናይ ዓለም ሰላም ኣብ ኤውሮጳ ሰላም ኣብ ካልእ ዓለም ሰላም ኣብ ኣፍሪካ ሰላም ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ሰላም ኣብ ሃገርናን ጎረባብትናን ድማ ክወርድ ንደሊ ናይ ሎማ ርእሲ ብከምዚ መንገዲ ክውድኦ ክፍትን እየ ቢካዝ ብዙሕ ዲቴይል ስለ ዘሎ ንኩሉ ክርክበል ይክእልኒ እየ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ደገፍኩም ኣይተውሕዱ እናበልኩ እዚኣ ገፅ ኣብ ሂወትና ሱር በተኻዊ ለውጢ ክንገብር ንደሊ ዶ እምበኣር ንደሊ እንተኮይና ነዘን ሰለስተ ነጥቢ ንከተል መጀመርያ ይውሓድ ይብዛሕ ገንዘብ ካብ ባንኪ ብናፃ ነቲ ባንኪ ዘገልግል ዘሎ ንዓኻ ንኸገልግል ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ግበሮ ወይ ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ግበሮ እዚ ግን ፈሊጥካን ኣለሊኻን ብውሑስ መንገዲ ክትገብሮ እንትኽእልካ እቲ ዝበለፀ እዩ ቁፅሪ 2 ድሕሪ ስራሕካን ትምህርትካን ኣብ ክንዲ ቲቪን ዩቱብን ካልእን ግዜኻ ተባኽን ንዓኻ ክጠቕመካ ዝኽእል ንፅባሕ መንገዲ ዓወት ክኾነካ ዝኽእል ክእለታት ንኸተማዕብል መፅሓፍ ምንባብ ድዩ ኮርሳት ምውሳድ ድዩ ኣብ ኢንተርኔት ሪሰርች ምግባር ድዩ ግዜኻ ተጠቐመሉ እታ ሳልሰይቲ ድማ ሎሚ ንዓኻ ፅባሕ ድማ ንደቅኻ ክኸውን ዝኽእል ቢዝነስ ድዩ ገዛ ኣብ ኣፍሪካ ክትገዝእ ውጥን ኢኻ ኣለኻ ነዚ መንገዲ እዚ ክሕግዘና ዝኽእል ዝተፈላለየ ኮርሳት ኣለና ኣትይኹም ርኢኹም ሓበሬታ ወሰድዎ ብርግፅ ድማ ክጠቕመኩም ይኽእል